Yo guys, this is the tutorial for the server quest. To accept a quest, first right click nyo yung NPC. Then may lalabas na short dialogue. And after is lalabas yung quest tracker sa right side ng screen nyo. So yeah, all quest details guys will be shown on the quest tracker. So follow nyo na lang guys kung ano yung nakasulat sa tracker. If you have more than one quest guys, mag-alternate yung tracker for 10 seconds in between sa mga quest nyo. To view your quest, type nyo lang sa chat/quest and click nyo yung book with feather. So, dito lalabas yung mga accepted quest nyo. Hover nyo yung mouse sa quest icon para lalabas yung details. To cancel a quest naman, left click nyo lang yung quest and may confirmation na lalabas. Click nyo either confirm or cancel. So, confirm natin. And sa makikita nyo, kung i-click natin yung not started quest, nandito yung quest na in-accept natin kanina. Then, click natin ulit sa quest in progress. So, wala na tayong quest for now. Yan lang guys, yung tutorial natin for quest. See you sa next video and see you sa server. Bye-bye.